Ityi President betutab raini igorta anan tetutiet nebo komonut noton ne kakimuch keyai en komosta nebo Machakos, keberta nebo Mavoko. En rutoito nebo President Dr. William Ruto ko kaimuch kokimit inendet kole emetab Kenya kotoko ko emet ne inegen neimuche koba biik choton chemoche kosuldaen konoretab mogornotosiek. Kaimuch kong'ololchi biik cheisuldoen konorwet anan investors koibe komonutiet neo en emet noton nebo Kenya ak koboisien kasarta nekoikochi emoni koker kole kaimuch konde mogornotosiekwak emetab Kenya. Kong'ololi President en kasarta noton nekayat en betutab raini tetutiet nebo Next Gen Packaging en komosta noton nebo Athi River nemiten county nebo Machakos ne kaimuch kokimit President Ruto akobo kokwautik cheterter choton chenyolu keboisien asikobit keker kele kakimuch ketoi komoswek che ichegen chekibendi keboisien en konoretab mogornotosiek ak keboisien kora kikochi neranik konyorchigei boisionik. Kaimuch kong'alalen kora President Ruto akobo kit ne kamwa kole koitet nebo 50% nebo biik cheisuldoen konorwet anan biik chechobe tuguk cheterter en emetab Kenya kokale boisie en saisiek che anan saisiek tugul asikobit keker kele kakimuch keboisien oratinwek choton kekanapta konorwet en emetab Kenya. Akot kounoton ko en karonetab raini kokamwa President Ruto kole koitet nebo mbaret nebo kolset nebo cotton ko kokoitita 44,000 noton ko kong'eten ekarisiek 44,000 akoi ekarisiek 104,000 en kawang'unetab kei noton nebo kenyiniton. Niton kora ko kasarta nekamwa kole kakit anan kisirsi kokoitoet noton nebo mbaret nebo ekarisiek 5,000 nekibendi keboisien en tetutik choton chebo kanaptaet nebo industries chenootin ko Naivasha Industrial Economic Zone en kobotik. Kenyorun ng'alalet nebo President Ruto. 9 apparel companies operating in our EPZ are exporting to the US and employ nearly 60,000 people. They have enabled Kenya export over $7 billion worth of garments to the US duty-free, of which $545 million was exported in 2022. Consequently, Kenya is now the biggest garment exporter to the US in Africa, and our Africa Growth and Opportunities Act apparel strategy has stimulated a 12-fold increase in value of our exports in the last 2 decades. This is not the entire story. Our EPZ ecosystem has expanded to 101 gazetted zones in 22 counties, which accounts for Kenya shillings 149 billion in cumulative investment and directly employs over 75,000 people from Mombasa all the way to Malaba. Of this, the textile and apparel sector constitutes over 100.